Ngati Mulungu ali ndine, angandikanize ndani? Ngati Mulungu ali ndine, angandikanize ndani? Ngati Mulungu ali ndine, angandikanize ndani ine? Muli chigonjetso mu dzina la Yesu. Olimbana ndine, alimbana ndi Yehova. Olimbana ndi yawo, alimbana ndi Yehova. Watsutsana ndine, atsutsana ndi Yehovayo. Muli chigonjetso mu dzina la Yesu. Olimbana ndine, alimbana ndi Yehova. Okangana ndine, akangana ndi Yehova. Watsutsana ndine, atsutsana ndi Yehovayo. Muli chigonjetso mu dzina la Yesu. Ndikulandireni okondedwa omvera konse kumene muli. Heneleke Tchale, mtumiki wanu believer, lero pa 31 October 2023, subtopic wamaloto sadusa mophweka. Believer, imazunza loto, imapwetekesa loto, umakumana nazo chifukwa cha chachikulu chimene Mulungu akusenzesa. Genesis chapter number 37, tikuwerenga verse number 5 mpaka na verse number 11. Tiwerenge mawu otsogolera. Josefe agulitsidwa ndi abale ake. Verse number 5, Baibulo ikunena kuti Yosefe ndipo analota loto, nafotokozera abale ake, ndipo anamuda iye koposa. Mayo mayo. Verse 6, ndipo iye anati kwa iwo, "Tamvanitu loto limene ndalota. Pakuti taonani, ndinali nkumanga mitolo munda, ndipo taonani, mtolo wanga unauka nuwima chilili, ndipo taonani, mitolo yanu inadza niuzinga kwere, niuweramira mtolo wanga." Abale ake ndipo anati kwa iye, "Kodi udzakhala mfumu yathu ndithu? Kapena udzatilamulira ife ndithu kodi?" Ndipo anamuda iye koposa chifukwa cha maloto ache ndi mawu ache. Verse 9, ndipo analotanso loto lina, nafotokozera abale ake nari, haleluya, haleluya, "Taonani, ndalotanso loto lina, ndipo taonani, dzuwa ndi mwezi ndi nyenyezi 11 zinandiweramira ine." Ndipo iye anafotokozera atate wake ndi abale ake, ndipo atate wake anamdzudzula nati kwa iye, "Loto limene walota iwe lotani? Kodi ine ndi amayi ako ndi abale ako tidzafika ndithu tokha kuweramira iwe pansi?" Haleluya. Omvera, amene ali ndi loto sadusa mophweka. Dzulo limanena kuti chapadera chimene God akuninkha ena walibe, ndi chimene chocho, believer, chimakukutsira nkhondo. Josefe, dzulo tinaona abale atayipidwa naye chifukwa chakukondedwa, atanyansidwa naye chifukwa cha chovala. Abalewa ngokhumudwa, abalewa sakudzimvesesa, abalewa dziwabwereka bwanji nzathu avala chosiyana ndi ife. Ndedzulo Mulungu amatilimbikitsa maudani enawa, kupanika kwinaku, chifukwa cha chovala chimene tili nacho, chimene ife tavekedwa ndi Yawe, enawa alibe. Ndiye kumidimako achitapangana kuti atimvese opweteka. Kumidimako achitapangana ndithu kuti ife tiduse munyengo dza panic. Mori mazunzo enawa uli mchapadera. Ndimati ndilimbikitse mtumiki mzanga, uli mchapaderadera chimene chokudziko kuno sakuchimvesesa. Uli mchapadera chokongola kwambiri chimene chautsa nkhani. Ndilimbikitse inu madota, masanzi, ndilimbikitse omvera, muli mchapadera, mchapadera cha ulemerero. Ena alibe, dzadabwitsa. And chimenecho chimakukitsira nkhondo, chimakukitsira dzinthu dzasamveseseka. Ndikukamba ndi wina sakumvesesa nyengo zace. Waye mwene Rubeni ambana nane, ndikudabwa. Wina udabwa, wina kudabwa. Abusa, abusa, ndikudabwa nazo, anzanga oweka nawo angondikhumulwira, sakundilankhuliranso bwino ngati kale. Usadabwe, uli mchapadera, wavekedwa chapadera cha ulemerero, wavekedwa chapadera cha ulemerero chimene Rubeni alibe, Simeoninso alibe, Yuda alibe, alibe, alibe Levi. Chimene wavekedwa nchachikulu kwambiri. Chimene wavekedwacho chikwapweteka, chikwapweteka ena. Believer kuyenera kudziwa kuti uli ndi chinthu chapadera chimene kudziko kuno alibe, ndipo chimene chocho usayembekeze kuti aliyense adzikukonda. Sakukonda. Mfirizi sizikukonda, sizikukonda. Mondimvaka, kudziko kuno sakukondwa, kuteko ayipidwa nawe kwambiri, ayipidwa nawe. Umangodabwa kuti wapatsogolo zikumakhala bwanji anzanga akuyipidwa nane? Chapadera mmene umayigwirira ntchito, uli mchapadera. Mmene umapembedzera, uli mchapadera. Mmene umathandizira ku ntchito ya Mulungu, uli mchapadera. Mmene ukupangisira kuti ntchito ya Yawe iyende, umajijirika kwambiri nza Yawe, uli mchapadera. And chapadera chimenecho chapwetekesa ena. Lero tikunena kuti amene ali ndi loro sadusa mophweka, wamaloro sadusa mwawedewede, wamaloro amakumana nazo, wamaloro amayenda munyengo zofinyika, wamaloro dziko lino limampana, wamaloro anthu sankondwera naye, wamaloro anthu amampanganirana kumvesa kuwawa. Wamaloro, wamaloro, ndikuti wamaloro, pali mawu, mtengo wa dzipatso umagendedwa. Pali mawu, ndikuti pali mawu, okondedwa omvera, pali mawu, pali mawu. Ukamaona kwambiri mtengo anakugenda, muli dzipatso, muli dzipatso. Ndi mawu kuti mwambi umene, mwambi, amene ali ndi mpira ndi amene amamakidwa. Mukadzamva kuti andiponda m'ground, adali ndi mpira, adali ndi mpira. Believer, ukadzaona anthu m'ground akunthamangisa wina mmodzi, anthu okwanira 7 akuthamangisa mmodzi, ndiye kuti mmodziyo ali mpira. Udaonerapo mpira? Amathamangisidwa ndi amene ali ndi mpira. Kureku munthu amene mpira walibe, anthu santhamangisa. M'ground, m'ground, maplayer maso amakhala pa mpira. Akamamona wina kubwiza kwambiri njomba zake, anthu m'ground amampanganirana kuti amponde. Ukadzamva kuti avulala, ndipo amene avulala kwambiri, amene kuti adzasowerenso zitengera miyezi yokwanira 6, tamvera, ameneyo ndikarakwe ndikapyi amaudziwa bwino kwambiri. Ndiye timu ina changompangana kuti angompondaponda ndi cholinga chakuti kanthawi kameneka pamene iye ali mu injury, ena wapezatu ma points. Ndikunena ndi wina amponda jabu chifukwa cha mpira. Umathamanga naye Jesus kwambiri, umathamanga ndi good news, ndiwe intercessor, umakangalika ku ntchito ya Yawe. Adani apangana kuti aponde wamaloro. Wamaloro sadusa mopheka. Ndimafuna ndikuchenjeze believer, pano ndili mchenjezo. Mulungu akusenzesa chachikulu. Mulungu akudalira mwapadera. Lero kuoneka munthu wamba, zilibe kanthu kuti ndiwe mwana otsirizira, zilibe kanthu kuti pa ministry yanu ulibepo udindo, zilibe kanthu kaumaoneka ngati kapunthabuwe, koma tamvera, kumwamba akusenzesa zinthu. Ndipo zimene wasenzazo, zimenezo sungaduse nazo mophweka. Pena udzidzifunsa why, pena udzidzifunsa bwanji ndikudanidwa, pena udzidzifunsa bwanji anthu onena izi pa ine, pena udzidzifunsa ndachimwanji ine ndikutumikira, pena udzidabwa nazo chifukwa chanu Rubeni akupanga zimenezi, pena udzidabwa nazo bwanji anditukwana, pena udzidabwa nazo chifukwa chani ndikuyenda munyengo zowawa. Believer, uli ndi loto, mawa lako siwe munthu wambayi. Mawa, mawa, mawa adzakuweramira, mawa, mawa, mawa adzakugwadira. Amene akukunyoza lero wa mawa adzakugwadira. Amene akukutukwana lero mawa adzachita manyazi. Amene akukuchitira choyipa lero mawa adzakuthawa, chifukwa uli mchachikulu. Akusenzesa Jehova chachikulu. Pali loto yoti udzakhala boss. Loto yako njopya. Mamuna wako si mamuna wamba. Uli ndi loto imene banja yako idzagwedeza dziko. Ukwati wako anthu adzakhala chete nkumati, "Ah, ah, taona maukwati, koma ukwati uwo ndidabwisa." Tamvera, mwana amene udzabadwa iwe adzakhala mwana wopya. Anthu nkumati, "Mwana amene bwanji? Mwana amene bwanji?" Chimwana chochoka chonene pakale m'mimba, chimwana, chimwana, chimwana chakhamakama. Believer, ndikulimbikitsa, uli ndi loto, uli ndi loto. Ndikukamba ndi wina, mwana alibe, iye afuna mwana. Ndikulimbikitse, ndikulimbikitse, Abrahamu adadusanso nyengo zimenezi akupembedzera mwana. Mulungu adamuza kuti zidzukulu zako. Oh, haleluya! Malo mamuza kuti mwana ako adzabadwa mota, kuti zidzukulu zako zidzakhala kapolo dziko lina. Muyang'anisa mwamba, tikuona mwamba, zidzukulu zako, zidzukulu. Ndikutsimikizira, amafuna kumuza kuti kubala kukutheka, chifukwa zidzukulu sizingapezeke ngati iye sadabale. Timayamba mwana, kudzabwera zidzukulu. Waloro, waloro, anthu amankukutira mano. Waloro, waloro, anthu sayanjana naye. Waloro, waloro, anthu sankonda. Wina kuti pano sindimakondedwa pachipatala pano ndi nesi, amangodabwa kuti anzake amangonena za iye. Amene yamanyada akavala kaunifomu kakeka, amanyada m'maso mwakemu, amanyada akangogwira choko chache m'manja, amanyada akaenda pa njingamoto, amanyada akamayimba kolasi, amanyada akamatsogolera service ngati MC kapena worship leader, amanyada akamayimba, akamayimba praising, amanyada akamatsogolera kolasi, akamayimba keyboard, akamayimba drum, amene amanyada. Amadzuka Rubeni nkumakambirana za iwe. Waloro sadusa mophweka. Koma ndikulimbikitsa, olimbana ndiwe akulimbana njehova, akulimbana njehova. Mwana wanga wina South Africa. Believer, mawu amalenga, amalenga, amalenga. Zinthu zitafika pothina, aboma sakumpasa mapepala, ndadankani nyimbo imene, "Oh, limbana ndine, alimbana ndi." Adankani nyimbo akuimba, "Ngati Mulungu ali ndine, angandikanize ndani kutenga pasipoti? Angandikanize ndani mapepala anga antchito? Angandikanize ndani ine?" Muli chipambano. Adalowa mu ofesi nyimbo akuimba, pomwepo adapasidwa mapepala ake, palibe mkanizayi. Ndikulimbikitse, ngati loto lako uli ndi Mulungu, Rubeni, afune asafune, udzakhala mfumu. Ngati loto lako uli ndi Yawe, pompo pompo adzakukweza. Ngati loto lako uli ndi Yawe, olo manyumba ulibe, udzagula manyumba omangamanga kale mamiliyoni. Ulandire chimene chindzina la Yesu. Chinsinsi, uli ndi Mulungu. Ngati Mulungu ali ndi inu, adzakutsutsani ndani? Ngati Mulungu ali ndi inu, angakukanizeni ndani? Ngati Yawe ali ndi inu, ndani angalimbane nanu? Lero olimbana Joseph akulimbana Mulungu, olimbana ndi ana Yawe amalimbana Mulungu. Olimbana ndi odzozedwa amalimbana Mulungu. Believer, wamaloto sadusa mopheka. Tamverani, Josefe walota, walota. Atalota maloto adafotokozera abale ake: "Abale anga, ndalota, ndalota ine." Ndaha, "Walota chani?" Ndadafotokoza: "Ndalota ine ndili munda, ndikumanga mitolo mmunda, tonse tili pompo, koma mtolo wanga unayima chilili. Mitolo yanu idabwera niuzinga mtolo wangawo, niuweramira mtolo wanga." Abale yake: "Uyi, maloto a mtundu wanji walota iwe? Maloto amene wanga chani? Chifukwa meaning yake kunena kuti ife tonse tidzabwera kukugwadira iwe. Iwe ndwenda kamwana kakang'ono ngati iwe, komalizira kamwana kalecho, ife tingabwera kugwadira iwe? Maloto a mtundu wanji amenewa?" Baibulo nena kuti adamuda koposa. Chichewa chomveka bwino, dzulo ngati ankadana naye chifukwa cha mwinjiro chiko, apapa apapa chidani chidakula kuposa chimene ankadana nacho dzulo chapadera chicha. Dzana ngati ankadana naye fora atata cha mankonda, apapa kuti adamuda kwambiri chifukwa cha maloto. Mitima ya abale idapweteka, mitima ya abale idanyansidwa, mitima ya abale idakhumudwa. Maloto awawa, maloto awawa sitingalole kuti achitike. Maloto awawa, maloto awawa sitimvomereza kuti ukhale mu chimenechi. Adakhumudwa Rubeni, adakhumudwa Yuda, adakhumudwa Simeoni, adakhumudwa Levi, adakhumudwa Isakara, adakhumudwa, adakhumudwa. A a a a maloto aripira nekudali mamiti zona zona. Mfunsa braza, ena bwera ku Rubeni: "Braza, zona mwana ujanganenedi angaloredi kuti ife tidzamuweramire?" Ndi Rubeni: "Zosatheka zimenezo. Ngati ineyo ndilimo, zosatheka. Fa palena usimbwa, ngati ineyo ndikutsogolabe pa kampani pano, nzosatheka kuti amene uja akwezedwe." Amasimba choncho, koma ndikutsimikizeni, ngati Mulungu ali ndi Josefe, palibe amene angaletse kuti Joseph akwezedwe. Believer, sunandimvese. Ngati Yawe ali ndi ineyo, ena atadzuka kaya mfiti 1000 sandilodza. Chimene Mulungu akufuna pa ine chichitike, chidzachitika, ka abale anga akulola kaya sakulola. Mundimva? Mulungu ngati akufuna kuti inu mudzauthere papeya, zitheka. Mulandire chimene chimudzina la Yesu. Koma dziwa, sudusa mophwekayo. Mudzafunsa apeya amene ali lerowa, kungocheza nawo: "Kodi apeya mudadusa bwanji?" Mudzamva kuti, "Mphwanga, mphwanga, kuli nkhondo, kuli nkhondo." Wamaloto sadusa mophwekayo. Afunseni, afunseni awo amene akwezedwa kuti ngatsogolerani pa chipatala chimenecho. Afunseni ku polisiso, anthu amakwezedwa, kuphunzisinso amakwezedwa, madokotala amakwezedwa, makampani anthu amakwezedwa, ma NGOs amakwezedwa, olopa mzungu umakwezedwanso. Mundimva, mwana Mungu? Mfunseni amene ali pamwamba, dzakuwuzani: "Mbale, ndakumana nazo, ndaphepherezeka, ndayenda mu nyengo za panic, nyengo zosamvetseseka, koma Mulungu sadandileke." Baibulo anena kuti adalotanso maloto ena, maloto achiwiri. Atalota adauza bambo ake, kwauzanso mayi ake. Anati, "Bwa abale anga, ndalota maloto ena." Aja apweteka kale, ndi alotanso kachiwiri, chifukwa Mulungu amabwereza. Akakuitana amabwereza, akakulotesa amabwereza kutsimikiza. Ndakuti, "Ndalota." "Aha, nena." "Ndalota mwezi ndi nyenyezi, I mean dzuwa ndi mwezi komanso nyenyezi 11 zikundiweramira. Ndazilota ine nyenyezi. Paja ndidalota mitolo, lero ndalota nyenyezi, dzuwa ndi mwezi zikundiweramira." Ndi adanena pagulu. Bambo ake, "Hu, njodani loto imene walota Yakobo?" Yakobo akuti adamdzudzula. Walota, walota Yakobo maloto ena ngosafunika kunena. Believer, believer, zinazi ukaziona, ukaziona udzinguza adadi okha. Fotokozera munthu wamkulu. Zina zimene ukuza mabrothers akowa, nkhondo iyambika. Abale ako wasafunika kudziwa kanthu bi. Abale ako wasafunika kuuzidwa bi. Abale ako, abale ako wadzangona zoithetha kale, chifukwa mitima yawo ikupweteka. Kuwawa kwa mtima kukayamba kuti adadi ako amakukonda. Joseph, Joseph, bwanji ungonena chilichonse? Joseph, sungabisa zinazi. Nkhondo zinazi zimatibwerera chifukwa chakunenanena pakamwa. Enanu, enanu apamwamba pano adakuwuzani, ndikukweza. Malo mokhala chete pakamwa, ndibwera pano, pano, pano muonanso ndidzakulamulirani. Bwana chitanena, bwana chitanena kuti chaka chache ndi chino. Akundisuntha, akundisuntha. Abale ako wasidzikuwakomera, sunga pakamwa. Ngati aposa kusa choncho, sunga pakamwa. Ena nomosita kuti mukupita kunja ku America, tsekani pakamwa. Koma kungochoka mmene momofesa, America, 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 America. Anthu, bwanja ndipita ku America, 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 America. Pali zimfiri zudana ndi trip yako. Zimfiri udzinena kunyamuka, udzinena visa yako itatheka, udzilankhula zimenezi uli pa airport, ndapita. Ena ukawauza, ena wakutambira. Ukawauza ena, zidzamba kukuvura ku embassy komweko, osakuvomereza mpaka nakukulodza. A embassy kukuona ngati udayambana nawo, safuna kukuonanso. Ti choka, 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 choka. Ah, choka, choka. Ndakuyamba chani? Ndakuyamba chani? Ah, nsamone maso amene ten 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 ten. Mukudziwa maufiri, ufiri ulipo. Joseph, udzibisa zinazi. Joseph, usamanene zinazi. Pita kwanguza adadi wakha, "Adadi, ndalota. Adadi, maloto anga ndi awa." Maloto enawa ngakulu kwambiri, usamanene pagulu. Tadzangobi, udzingobisa. Mundimva, believer? Ndili ndi langizo pano. Maloto enawo samanene. Pita kwanguza abusa okha chimene Mulungu akuuza. Pita kwauza bishopu chimene Mulungu akuuza, chifukwa ukangonena kwa wina aliyense, akachigawana ichi, akhumudwa Simeoni, ndipo akakhumudwa akuchitira chiwembu. Mundimva? Bambo ake akuti, "Loto imene njotani? Tanthauzo yake njena kuti ine ndi mayi ako tonse tidzabwera ndikudzagwada pa iwe, ndikudzalamba pa iwe. Abale ako onsewa tidzagwada tokha, tidzabwera kukugwadira iwe. Sikuti wina adzatiumirizanso, tidzabwera tokha. Maloto akunena choncho. Tokha tidzakuweramira." Joseph, Joseph, udzakhala mfumu ndithu. Joseph, udzakhala wolamulira zedi. Mene loto ilili i i i akuonetseni Mulungu. Yakobo amadziwa ndithu kuti Mulungu akaonetsera, aonetsera, chifukwa nayenso zidanchitikira. Atagona nthawi ija akupita, adapemphera, mtsamiro wacho udali mwala, Mulungu adamuonekera. Akudziwa ndithu Yakobo kuti zimene mwana yalota zidzachitika, zichitika. Believer, samalani anthu wauza zinthu. Mundimva? Mzisamala. Mufuna mmange nyumba, musauze Rubeni bi. Mukakuyamba imene, "Bwanja apa ndifuna ndimange chimansion amwene, ndifuna ndigule nyumba, ayi ayi, ndifuna ndigule galimoto," adzuka akambirana. Oh, haleluya, haleluya! Sikuti, sikuti dzilephereka, koma kupweteka, kupweteka. Udusa munyengo zopweteka kwambiri chifukwa chonena. Sikuti kunjako mulephera iya, nanga si Mulungu achika kale, koma mudzionjezera nkhondo chifukwa chakunenanena. Mundimva? Uchete wanu, maloto anu, kumangoza munthu wamkulu amene adzikupembedzerani, zithandiza. Koma enawa ngakhale amakuonesa mano, koma mkati mwawomo mano samaoneka. Adayipidwa ana a Yakobo, adayipidwa abale a Josefe, adanyansidwa, kaduka adagwira, mtima idapweteka. No, zosatheka kuti Joseph akhale mfumu, zosatheka kuti ife tikagwade kwa Joseph, zosatheka kuti tilambire Joseph. Ine sindingayerekeze. Adayamba aliyense kuzimenya pachifuwa, ine sindingayerekeze. Kudzabwera Rubeni, inenso sindingayerekeze. Achina Yuda, ine sindingalole. Achina Simeoni, ine macheza toto onse achati toto toto toto, takana makana mukana. Akaloza Mulungu aloza, kakukana kakuvomera, akukwezedwa amene. Ena kampani yonse takana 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 takana, akwezedwabe, akwezedwa. Kamukulola kasimukulola, koma akwezedwabe. Mundimva mwana Mulungu? Samalani. Chenjezo langa ku dziko langa, chowawa zopweteka dzinazi zimene tikukumana nazozi chifukwa cha maloto. Mulungu akudziwa ndithu kuti chipembedzo chimenechi mudzachitsogolere ndinuyo mmawa, chifukwa chakuti udindo wanu ngwaukulu, kautumiki wanu wamkulu mumantchula kuti apostol, kamumantchula kuti bishop, kamumantchula kuti ndani bwana mfumu, kamumantchula ndani. Ameneyi bilivo zafika pamenepo chifukwa cha loto imeneyi. Usayembekezere kuti udusa mawedewede. Udzidabwa ndi ena amene adzikunenera moyipa amene sudayembekezere. Udzidabwa kuti amene unkayembekezera kuti akhoza kusangalala nawe sasangalala nawe. Loto yakula. Udzidabwa, udzidabwa kuti abale ako malo mopanga liyo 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 sachitika. Abale ako adzagwirizana ndi adani kuchitira choyipa. Abale ako adzagwirizana ndi anthu apadera kuti usafikire pa chimenecho. Abale ako adzakuchitira chiwembu kuti usafikire pa chimenecho. Koma ndili ndi chilimbikitso, kadzuwawa, kadzukoma, kanyengo dzodzapaniki, kaukuyenda wausiwa, kaukuyenda opanda ntchito, koma Mulungu akalemba palibe oletsa. Akalemba Jehova alemba palibe ofuta. Jehova akalengeza alengeza palibe otsutsa. And ngati uli ndi Mulungu palibe okangana nawe, chipambano chako chilipo. Koma mvetsera, kupwetekaku, kukulukutikaku, kumva upwetekaku, uli nchachikulu, uli nchachikulu. Sadusa mophweka, sadusa mawedewede, sadusa mawedewede. Ndikuti wamaloto amakumana nazo, wamaloto amadanidwa, wamaloto anthu sankonda, abale ake enieni amamuukira, wamaloto, wamaloto ampingo umodzi amamuukira, wamaloto, wamaloto gulupu imodzi amamuukira, kumpekera zinkhani, kumsinjirira, kumvesa kuwawa. Wamaloto, wamaloto, ukakhala ndi loto sudusa mophweka. Loto, ndikuti loto, loto imazunza, loto imapwetekesa, loto imawawa, loto, loto. Maloto anu nganji? Pali loto yanji pa moyo wanu? Pali loto yanji pa moyo wanu? Mulotanji? Mukuonanji mukamayang'ana za tsogolo lanu chimene mudzakhale mmawa? Lerolo simudusa mawedewede, mawa mundilondole. Pali mino mfuto apa, tikupitiliza. Zidatha bwanji abalewa ndi Josefe? Atate, mwana wanuyu ali ndi loto yayikulu kwambiri ende nyengo zake nzolimba kwambiri. Ndikupemphera, mgwireni pamkono, mulimbikitseni pamene dzikuwawa dziko, pamene kumvesa kupweteka inu mudzimvesa kukoma, pamene dziko ikumponda inu Mulungu mudzinchosamo, pamene akuyenda mchigwa cha mthunzi wa imfa Mulungu muchite kumphimba mwana wanuyu. Mtetezereni, msamalireni, mpaseni kulimbika mtima, sabwerere mbuyo, maso ake akhale pa inu Jehova mpaka na maloto ake Adzapherezere. Sakumwalira mbeta mdzina la Yesu, sakumwalira lova mu dzina la Yesu, sakumwalira mapepala ena osamba ntchito koma adzamba ntchito mu dzina la Yesu. Sakhalabe m'busa, adzakhala bwana, adzakhala bosi, adzakhala mfumu, adzalamulira. Ende chichitike ichi mdzina la Yesu. Waloto tikudziwa sadusa mophweka. Mulungu tipaseni kulimbika mtima mdzina la Yesu. Amen and amen.